fare, alora. Sei libero. Vai. Sei libero, ti fai quelo che vuoi. Te clangi?